Think that when somebody brings some paper with some drawings on it and calls it money, that is all. Then they believe. Woanhu wo Nyankopɔn bi asom no, na me nso me nananom amammerɛ a mahu no, mɛsom no. Sɛ saa da no do na yɛwu kɔ na wotumi kɔ heaven na mankɔ bi a, ɛnyɛ problem. But deɛ mepɛ sɛ ehu ne sɛ, it's a time for Africa sɛ yɛn ani bɛbue, yɛn ani bɛda hɔ na yɛahu sɛ church is a business, meka with no fear. Adɔfoɔ me mama kwaba ɛba JMTV GH so baabi bia wɔwɔ saa mmerɛ no meda ase sɛ nnɛ so asapa wo sɛ wobɛhwɛ JMTV GH sɛnea daa meyɛ no no ɛnnɛ nso masa bɛpie ɛwɔ yɛ papa a eh, nada romanti ɛnnɛ JMTV GH akɔ baabi ano Tɔgbi Havɔ Kabacha ɔse kabakaba na ɛkyɛ sɛ yɛkɔ ɛhɛn masa bɛpie wɔ ne nkyɛn na nnɛ Wɔato no din sɛ ahaban da, sɛ ɔbɛkyerɛw ahaban ne nhahan ne nnuro ɛhɛn, wo a wowɔ fie woyɛ a na kyerɛ sɛ wo ho atɔ wo, ɛno na ɔba bɛkyerɛ. Nti baabi biara wowɔ no, JMTVGH subscribe na tumi bɔ. Eya ta nɔvi nye ʋawo, afi sia afi yi mi le a, me do we sɔ na mi va JMTVGH dzi. Egba hã mi gava do ɖe tɔgbui havɔ kaba tsa gbɔ be ale yi ke mía tɔgbuiwo ko egbe kple nuwo gblẽ ɖe mía gbɔ be mi zãe ko ne wokpe ɖe mía ŋua, Ne fia mi kɔa, ne mia ŋutɔ mi ze le aƒe me ko ne wòanyo. Ta afisiafi la, eh, dze agbagba be na subscribe, ne na share, ne na comment yi ke be wòakpe ɖe mia ŋu. Ne hafi mayi ɖe tɔgbui havɔ gbɔa, medzi be magblɔ nya ya ne miase me. Ne wòzu be, eh, miyɔ ame tsitsi yiwo mele interview wɔ na wo le nye ƒe channel dzi ɖe, eh, ne nu yiwo ke midzi tso wo gbɔ mewɔ dɔ ɖe, menye be miave channel dzi ava ŋlɔ nu yi ke maybe ame ɖe yi ke wòwɔ nu nɛ wòwɔ dɔ nɛa, abu be nya yi gblɔm mele la menye nenema o le o, wòava zu dzre alo wòava zu nya bubu o. Ke boŋ yɔ mí ne ale yi ke wòkɔkɔ le kɔa, gɔmeɖeɖe kple gɔmesese ava kɔ akpe ɖe mía katã mía ŋu yi ke be ŋgɔyiyi ave dɔ ya míewɔ eme. Enu ŋuti ɖia míƒe atsre nyansa ansa na mekɔ tɔgbi havɔhɔ no misrɛ mo ntie saa asɛm wo yie. So wohwɛ video wɔ me channel so na nipa no a wohwɛ ne video no wo so ɔnyɛ biribi ma wo na adeɛ no ano yie mma a, ɛno nkyerɛ sɛ woba bɛtwerɛ na ɔyɛ scammer na ɔyɛ sei na ɔyɛ sei. Bɛn yɛ na deɛ nti a adeɛ no nkɔ yie no yɛbɛtumi akyerɛ wo aseɛ. Frɛ panin no na wo ne no twitwi nkɔmmɔ na deɛ ɛrekɔ wɔ akyire biara no na ɔnkyerɛkyerɛ mu kyerɛ wo but ɛnyɛ sɛ wobɛtwerɛ adeɛ a ɛnsɛ na ɛmfata nti mensɛe berɛ no. Tɔgbe Havɔ Kaba Kyawa ha, wei mentwa me ho meekɔ ne nkyɛn na mama no akwaaba na afei nnɛ deɛ no yɛde ahyehyɛ so dindindindindin. Tɔgbe! Ago. Medo we sɔ no. Ya, azɔre ŋu. Mm, mere kuku mi fɔ nyere. Mie fɔ, mia mie fɔ. Mie fɔ. Ya. Eh, akpe, egba ha mi ga geɖe dzo. Ya. Eh, ɖeko wɔ be these days a, mia tɔ ɖewo gbɔgblɔ be ne woa nyɔa, nka be le nye ʋegbetɔ ta mi do ʋegbe. Ke ne wɔe makɔ yi blugba me abe ale yi ke mewɔnɛ le amewo gbɔ. Nyemenya be míate ŋu wɔe nenema wòanyo hã o. Oh, vɔvɔ̃ mele ŋu o. Yeah. Ke amedzrowo nɔ nya dzi va gbesiagbe ta ŋkɔwò kple dɔ yiwo nèwɔna kɔa, ne míayi ɖe edzi. Yo, gbãtɔ medo gbe ne enukpɔlawo. Ye ame yi kpɔm wole le fiya ye nye Tɔgbui Havɔ̃ Kabacha. Fifia ŋkɔ bubu va kpe ɖe eŋuti wòle agbonu gbadza. Medoa ŋɔdzi ne xa o. Ɖe xa le sue hã, ale yi ke agbonua lolo ko ekplɔ ge. Eye ne eva Eastern Region a, Ghana Traditional Healers Association a, enye nye woƒe vice chairman. Ne eva Esodzaman, enye nye woƒe chairman. Ye nenema ke African Priest Dignis ye hã habɔbɔ nye le eɖokui asi. The whole Africa nye nye woƒe vice chairman. Eƒe Traditional Council of Esodzaman enye nye woƒe chairman le Esodzaman afia. Ye ta menye nu yi gblɔm mele. Ne eva dekɔnunuwo gbɔa, míele gbɔ. Ne yi ɖe fiawo gbɔ hã, míele wo gbɔ. Nenema nuwo le ema. Akpe, nti tɔgbe ha vɔ na woate ne nka no, ɛnnɛ deɛ sɛnea mo ka kyerɛ me da biara no, yɛbɛyɛ no ɛhwɛ na mede aba aka no mu a tiatia tiatia na akɔ ntɛm. Mebisaa no deɛ ɛna ɔbɔeɛ, na mpatam ahodoɔ a ɔbobɔ no nyinaa no, ɛhɔ, ebi wɔ hɔ ɔyɛ chairman, ebi wɔ hɔ ɔyɛ vice chairman, ebi wɔ hɔ ɔyɛ panin wɔ hɔ, ne nyinaa no, nti deɛ ɔka toatoa ne sɛ, woba amammerɛ mu a, ɔwɔ hɔ. Na wokɔ ahemfo fɔ no mu nso so a, ɛhɔ nso so wɔnim deɛ wɔka. Ɛno nti deɛ wobɛhu biara no, sɛ wo deɛ no wonhuiɛ a, bɔ mmɔden ara sɛ na bisa mu na wotumi hu nkyerɛkyerɛmu yie ansa na woabɛka deɛ ɛwɔ sɛ woka a ɛde ɔhaw bɛbrɛ wo. Tɔgbi, le be gbea egbe nye amagbe ƒe ŋkeke. Midzo. Yoo, ne mayi dzi kple amagbewoa, ame aɖe le asinye afia godzi yi ke be. Ame aɖewo yɔnɛ be megbezɔli. Okay. Ame aɖewo yɔnɛ be maʋeɖewo. Okay. Ame aɖewo yɔnɛ be atigeligbe. Okay. Ye ame aɖewo yɔnɛ be dɔshiadɔ. Wow. Míawo hã míeyɔnɛ be atɔgbe. Ahan. Mm. Egbea nye gbe aɖe yi ke be edɔ yi ke wòwɔna esugbɔ. Okay. Ame ɖe sia ɖe yi ke veve sem le kpeƒekpeƒe. Mm. Wòadzi gbea. Okay. Aɖe ano. Mm. Adze gbagba asi atui ɖe agba me ko asi beli. Mm. Egba kple tsɔa, ele be nu ma nebu. Wow. Nenema kee nenye wòzu be ƒuƒui be yeate o, mm. nàtui atsɔ ɖo dzi efiafia ge. Mm. Eƒe dɔwɔƒewo sugbɔ. Okay. Ate ŋu atsia gbe wòaƒu atugui, mm-hmm. akɔ lifi akɔ ɖe edzi, mm-hmm. anɔ dzo tɔmɛ ɖe xɔ me anyimlɔwui. Mm. Gbɔgbɔ bubu aɖeke yi ke agblẽ nu le ŋuwò magate ge ɖe gbɔwò o. Oh, I see. Nenema eƒe dɔwɔƒewo le. Akpe. Eh, ahaban tɔgbi ɛde kyerɛ yɛn ni eh, wei mi nhyɛ da nnim din no aka mo but eh, edin no ahodoɔ na ɔbɔ ɛhwɛ mu wohwɛ wohu ne yɛ ahaban a kyerɛ sɛ ne kankan deɛ ɛnyɛ small but ɛho dwuma a ɔyɛ soso no ɛdɔɔso. Ɔse yɛ ahaban bi a obi a kyerɛ sɛ honam yɛ wo ya wo joint baabi a yɛ wo ya no wo deɛ ne sɛ wobɛnoa pɛ pɛ dodoɔ a ɔbɛtumi apɛ no ɔnya noa na mbe kama ɛho nsuo no ɔnum no nnɛ ne ɔkyena ɔbɛhu sɛ nna mmienu mmiɛnsa no afei wo ho bɛtɔ na afei wobɛtumi asa ayam wo yam no kama na wode asra wo honam kama na afei wobɛhu sɛ wo joint ahodoɔ no a ɛyɛ wo ya no na adwuma a ɛsa ɛyɛ biom ne sɛ wobɛtumi ayam ebi anaasɛ pɔmpɔ bi bɛsi wo ho anaasɛ sɛ nsansawa bi bɛsi wo ho a, wode yam na fa yɛ so kama, wobɛhu sɛ ɛbɛyi afiri hɔ. Na pɔmpɔ pa na ɛtaa yɛ, nti pɔmpɔ bi yɛ wo a, bɔ mmɔden sɛ wode bɛyɛ de asra so, ɛbɛkɔ. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa a wɔsan de kyerɛ wo firi ne sɛ, wodeɛ hata na nwo kama Na yam, wo yam wie a, pɛ ɛ, lifi no, ɛdi no ɛ, ɛ, ɛmi sɛ yɛsi di no aduhwam anaasɛ wei, ɛnyɛ aduhwam, ɛdi baako bi wɔ hɔ, ɛno bi. Saa adeɛ a ɛ, mpepefoɔ taa hye no, a wɔn tɔn wɔ market paa, ɛbo wɔ market, wɔn taa hye na wɔn de gu saa wɔn wei na wɔn to no sei, ɛhɛɛ, wɔn saa, Romanfoɔ nso so taa hye paa, saa adeɛ no, wo, wode ka ho a, wo yam de ka ho a, wobɛhu sɛ, wodeɛ fa to wo dam. Na anwummere na wɔhye kakra wɔ dɛm hɔ, anwummere na wɔhye kakra. Tumi bɔne biara nni hɔ a ɔbɛwura dɛm hɔ abɛha wo ne wo busua. Nti ɛno na Tɔgbi Havɔ de akyɛ wo free. Hmm, Tɔgbi Mijo. Meko azi atsɔ fia be koklo ƒe azie. Enye nu yi ke mía tɔgbuiwo de dzesi ye wozãe le mɔ gbogbowo nu. Ne wòzu be ne nu wɔm medzi dzem ne wò. Kpɔɖeŋutɔ, ame aɖewo lia woɖena fetu zã. Evɔ ne fetu ɖem zã, efia be ewò liʋɔ ɖem, ewò ɖokuiwò dzi etsom alo eɖe ɖokuiwò dzi kpɔtɔ. Wò nu nyo na amewoa, woagbugbɔ ɖe megbe. Àte aŋlɔ ŋkɔ, wò ŋutɔ ŋkɔwò ɖe azia ŋu teƒe woame asieke aɖi ɖe aƒewò me. Enu nyuiwo nagbugbɔ va. Ame aɖewo li wokplɔ ɖe xɔ me ezã. Ame aɖewo li wodzena ami dze kple tɔwo le zã me. Enye gbɔgbɔwo hehe va ame ɖokui gbɔe. Ame aɖewo li hã Wodzena agbagba be ezã dodo ge hafi woagblɔ be yewotso xa tsɔ xɔme kplɔmee. Ye ame aɖewo li hã loko wokplɔ ɖe woƒe xɔme tsɔ do ɖa ɖe goto zi ɖekae. Ne ekplɔ xɔme tsɔ dodom ɖe gotoa, ega yi ke woyɔna be ga mate ŋu atɔ ɖe xɔme na o ne ga va ka asi wò. Ele be wòafia. Amewo buna be ɖewohĩ ɖesiaɖee nye gbɔgbɔ vɔ̃ ƒe nuwɔna. Ao ɖe, wò ŋutɔ wò nuwɔna hã ate ŋu anye dzɔgbevɔ̃e na wò. Ene nye enye asitsala nàfɔ ŋdi ko akplɔ aƒeme azi ɖe teƒe ma kɔ. Ne èkɔ asi yi agba yi asime nenema ko nuwo nanɔ gbɔwòe ma. Aŋlɔ ŋkɔwò ɖe azia dzi teƒe woame asieke. Aɖi ɖe aƒewò me. Nu nyuiwo agbugbɔ va. Mamlɛtɔa, ne amea nye funɔ ye wòku lém evia dzidzi sesẽ nɛa, ŋlɔ eƒe ŋkɔ ɖe eŋuti teƒe woame etɔ̃. Elabe nu menɔ dokpo tɔ̃ dzi gli na o. Nàko azia ɖo dzo dzi, nàku tsi kɔ ɖe edzi aɖee abe ale ke woɖana koklozia ene. Ne èkpɔ be azia bi vɔ ɖe, etsia nètsɔ ɖa azia ɖe, dze agbagba nàkui ɖe kap me. Na agbo ya ne yi ke be nakpɔ be efa dɔnɔ la ate ŋu anu. Okay. Meganui zi ɖeka o. Ne nui gbãtɔ, evelia, etɔ̃lia ne medzi vi o, ke le ko wofi hafi aɖe via ŋu. Wow. Enye koklo ƒe azi. Tɔgbi havɔnunu, azi loka wɔna wòdze be míakɔ wo alo azi ɖe sia ɖe ko? Azi ɖe sia ɖe ko nye azi. Okay. Gake ne ekpɔ aƒezia, ede ame dzi. Elabe potri fia megava nyateƒe tom nam o. Ee, ye nye ma. Nti tɔgbi havɔ kaba tsa no no hɛn wɔse nnɛ yɛ ahaban da nti ɔkyerɛ wo soso wɔse wei yɛ nkosua hɛn mehyɛ da bisa no sɛ nkosua bi a wɔse aane ba wonya local one a nka no so yɛ paa wɔse nkosua wei wodeɛ pɛ mo a sɛbio nyama nkɔ yie hɛn nyama nkɔ yie no bi wɔ hɔ a sɛ wopra wo dam anadwo to gu anaasɛ woyi wo monyerɛ hɛn deɛ ɔka di kan sɛ obi wɔ hɔ a yɛtaa yɛ yɛn monyerɛ Anadwo, hɛn mbɔnwerɛ no, man bɔne yi a, momfa nkyɛ me, ɛnyɛ me kasaa. Yɛtaa yi yɛ anadwo. Woyɛ obi a woyɛ saa a, wote wo nkwa da so ne wo yiedie no sɛ anadwo afe na wɔba abɛpra wo dam, wopra so so a, na woapra tu gu, kyerɛ sɛ wokɔtɔ ngo kɔkɔɔ ne bidie ne saa nyamanyama anadwo a, wo, kyerɛ sɛ wopam wo yiedie firi wo ho. Nti sɛ wobɛyɛ ama no aba a, twerɛ wo din bɔ saa adeɛ ho baako baako nkron, ɔnyɛ ahyɛke a, baako baako nkron, hɛn nti wobɛtwerɛ ho ebia Kwame, Kwame, Kwame saa nkron, wotwerɛ to so saa no a, na afei fa sie wɔ fie, ɛfam o, wobɛto amena na wode asie, ee, ɛnde aburokyirefoɔ mobɛtumi ayɛ saa deɛ wei deɛ, ɛyɛ deɛ mobɛnya asase, asase wɔ hɔ, ɛhɛn, woto amena no a, fa sie wɔ mu, wode sie a, wobɛhu sɛ yiedie a wo a woayɛ apam firi wo ho no, ɛbɛsa aba. Titiri no mu a, kyerɛ sɛ wopra dɛm anadwo, wopra dɛm a na woapra Kɔ saa, wo mboaboa ano nsesa no, wɔse ɛyɛ adeɛ a woyɛ saa yiedie a yɛfrɛ no yiedie, wo wonnya, wo sika ngyina wo nsam, nti ɛnyɛ bebree no ara na ɛyɛ honhom fi honhom fi no, daabi, ɛnyɛ bebree no ara na ɛyɛ saa, bebree no ara yɛ mfomsoɔ a yɛankasa yɛ nti woyɛ saa adeɛ no a na atumi ayɛ wei. Ɛna ɔse ɔbɛsa akyerɛ bi biom sɛ ɔba a ɔkɔ awɔ so no ɔntumi nwo, hɛn, deɛ wobɛyɛ ara ne sɛ wopɛ nkosua a twerɛ ne din gu so mmiɛnsa, ɛno no deɛ mmiɛnsa, kyerɛ sɛ adeɛ si botia so a, mmiɛnsa so a, ɛmbu ngu, ɛnhwie ngu, nti wobɛtwerɛ no de mmiɛnsa gu nkosua no so na woanoa, ɛhɛn, wobɛsa nsuo agu so na woanoa ara, wohu sɛ nkosua no bi a, yi nkosua no firi mu si nkyɛn, na nsuo no a wonoa nkosua no wɔ mu no, deɛ wobɛyɛ ne sɛ wobɛhoa ara na adwo a yarefoɔ bɛtumi anom, fa ma deɛ Awɔ ka no no a akwadaa no ntumi mba no, memfa mma ne nyinaa at once. Wode ma no anum baako, mmienu. Sɛ deɛ ɛtɔ so mmienu no ɔnum na wanwo a, na kyerɛ sɛ ɔno no gye sɛ yɛyɛ no operation ansa na watumi awo. Tɔgbi Havɔ Kabacha no no, nti ɛno na ɛde a ɔkyerɛ wo. Nti yɛse local nkosua wɔ poultry farm no, wohu sɛ nanse no gyidie nhyɛ da nnim saa. Ebi wɔ hɔ a eh, artificial, eh, ba wonya local one no so a woyi a, wonya nkosua so so a, ɛno nso bɛtumi ayɛ. Hmm, tɔgbi mi edzi. Hmm. Yoo, metrɔ gbɔ va amagbe aɖe le afi ya yi ke míeyɔnɛ be Eflatogã. Eflatogã ya, enye amagbe aɖe yi ke be nenye wòzu be ewò ŋutsu nèɖe nyɔnu woame ene, woame atɔ̃ alo woame eve, ɖeka yi ke be ne egblɔ ɖeka wòagblɔ woame ewo, ne egblɔ ɖeka wòagblɔ woame ewoa, dze gbagba nàdzi Eflatogã. Nàtsɔ hiha dzo, wòayrɔ nyuie. Koe ne nyɔnua be yeƒe ŋku be yeaɖe fu nɛ ta, negi ɖe ŋku dzi nɛ. Negi ɖe ŋku dzi nɛ ya, exɔ ge. Ke ya wògi ɖe ŋku dzi nɛ wò ŋutɔ nàgblɔ nya gbea be ŋku aɖeke meli kpɔa ku ko do kpɔ vifafa o. Nàgblɔ nya ya le ɖokuiwò si. Ko nàkpe ɖa ne ŋu ke nàdze agbo ɖe nyɔnua dzi kpɔ be Ye ŋutɔ mayi ɖe xɔ me ava nɔ avi fam o hã. Magate atɔ ɖe ŋkuwò me aɖo nya ŋuti na wò gbeɖegbeɖe o. Ɛɛ, wei yɛ Tamiewo ɛno na Akanfoɔ mo frɛ no. Tamiewo nie. Ɛɛ, meyɛ kwem a? Difference Alo yɛ alefofo ne Tamiewo. Yeah. Okay, ɔn sɛ Tamiewo no yɛwɔ mu mmienu. Baako yɛ ɛɛ mo frɛ no sɛn? Ɛɛ mo ɔde bi a mo frɛ no. But Tamiewo no ɛɛ yɛwɔ mu mmienu. The the other one no. Ɛhɛn, eh, deɛ wada hɔ no, mo ɔde bi, mekae a, mɛ, mɛbɔ akyerɛ wo. Ɔse, woyɛ obi a waware baako, mmienu, mmiɛnsa, nnan, mo mu bi koraa mu wɔ nson. Sɛ waware, na baako koraa a, na ebia woka asɛm baako, na ɔba no aka du. Woka baako, asɛm anyɛ bufo koraa na ne bo afu, na ɔyɛ dede a, wo deɛ pɛ. Wo deɛ wopɛ a, hɛn, fa yɛ gya so sei. Hɛn, woyɛ wie a, wobɛhu sɛ nsuo bɛba mu. Womia a, ɛyɛ saa womia a, nsuo bɛba mu. Ɔdɛ, mabubu no. Nsuo no a ɛbɛba mu no, frɛ ɔba no sɛ ɔmbɛmia gu wo ni so. Ɔmia gu wo ni so a, asɛm a ɛwɔ ha a wobɛka ne sɛ, Aniwa biara nni hɔ a ɔho deɛ. Ɛfono ɔnso. Haa, wotie deɛ wɔka no ase. Aniwa biara nni hɔnom a ɔho funu a ɔnso. Wonhu funu no a, ɛyɛ deɛ wobɛso. Hɛn, nti aniwa biara nni hɔ a ɔho funu a ɔnso. Nti woka saa asɛm no wie a, wobɛhu sɛ firi hɔ no, ɔba no, ɔbɛdwo. Na ntɔkwa, ateetee ne ɔhaw a ɛwɔ awareɛ no mu no, ɛ, ke ne nyɔnu ha ŋutsu le wɔ nene ale ha te ŋu ne. Faa. Hmm, nti mabisa mama no sɛ ebia mo nso so mmarima no teatea mo saa a, mo nso mobɛtumi a, ɛ, wɔse ɛyɛ aha ne ha, wei yɛ wei a, na wei ayɛ wei yɛ wei, nti wei nyɛ sɛ wokɔyɛ wo yere duro anaa wo kunu duro sɛ nsɛe no, daabi. Ebi wɔ hɔnom a ɛyɛ honhom fi, nti woyɛ no saa a, ɔbaa no bɛdwo, barima no bɛdwo, na afei woka asɛm a na wate, ɛyɛ saa pɛpɛpɛ. Evɔ egbe ya ke yi ke nye flato gã ne fifi lae ko edzi tso ame aɖe, amea be yeƒe dzi loo, ye kuku ge loo, ye kuku ge loo. Nàdzi ako ɖuvi sue aɖe ɖe edzi akɔ na amea wòaɖu. Ne ɖui ŋma kea, mena wò miti atɔ megbe. Ele be dzi me nafa miamiamia. I see. Edu kura hali ka ɔyɔ ne blugbe mɛ. Tuduro. Aha, me da ase. Me werɛ fi nti wakae me. Wei, saa ahaban koro no ara. Ɔsɛ obi a n'akoma, oh m'akoma, oh m'akoma, ɔmo nhu deɛ mo nyɛ mo ho. Simple. Kɔpɛ, wode di mmirika baako koraa na wote ne sei koraa na fa tuduro kakra bi gu so. Mia fa hyɛ n'anum ma no nwe kpekpekpekpe na ɔmene. Hɛ, ɔwie a, 2, 3, 4, 5 minutes, wobɛhu sɛ akomayare no a anka ɛyɛ aku no no, ɛbɛfiri hɔ. Ahaban wei deɛ ɛnyɛ frɛ me na menyɛ o, ɔkyerɛ ne nyina finkyen wei nyɛ baako bi na me fi sɛ ɔbɛka sɛ frɛ no na ɔnka kyerɛ korɔ no, waka ama wate. Nti ɛnnɛ deɛ ɔse nnɛ yɛ eh, ahaban da, nti ɔkyerɛ yɛ ahaban. Tɔgbi mi yɛ gyi. Yo, egbe aɖe le afiya. Míegayɔnɛ hã be maʋẽ ɖewo. Egbe ya enye gbe aɖe yi ke edɔ yi wòwɔna dɔ sugbɔ ŋutɔ. Okay. Ne ahɔ̃ te wò fifi la, ye nèwɔe sisi ɖe teƒea, ele be wòafa miamiamia. Lé ya ɖe asi. Nenye ame aɖe li ko wòzu be enuwo kɔ ɖe eŋuti nɛ abe ame yi ke dze aƒu ene. Egbe ya ne wotui woanɔ sisim nɛ, eƒe ŋuti la zrɔ̃ lãlãlã. Ne akpɔ nye ŋutɔ akpɔ be nye ŋutie zrɔ̃. Ɖe medui kpɔ ye menye nu yi gblɔm mele. Ok, ok. Nti we we eya haban kura na ne kita no no. Eh, be ya koe ma ɖe. Ya, ye koe. Eh, haban kura na haban we kura kam for friends. Be ya le vovo ne ya kpɔa. Ye koe ma. Ye koe ma. Ye koe ma. Nti ma. Eɖi akukɔ be sã, eblɔ yɔna gbe ɖe be akukɔ be sã, ame aɖewo ɖi. Ɔnɔa, hɛn, nti enɔa tɔgbi hava kae mi, di no asɛm o, mi nkipi din wɔ mi tirim, mo nfa nkyɛ mi, ne nyinaa mi nim din no soso bɛyɛ ndɛn, hɛn, akukɔ bɛ sa enie, hɛn, deɛ mo yɛ akukɔ, akukɔ bɛ sa no a mo frɛ no enie. Ɔsii sɛ, wohu sɛ ɛtɔ da wo bɛ na biribi abɛ ka wo, te sɛ saa. Bee, bees, bees no bi no, nwa, hɛn, ebi wɔ hɔ a ɛbɛkaw a, wobɛhu sɛ wɔ hɔ no ɛbɛsɔ a, ɔse deɛ wobɛyɛ ne sɛ yam ahaban na fa yɛ so. Ɛna ahaban korɔ no ara na ɛkura no, ɛna ɔsa kyerɛ bio sɛ, mo a nsãsã bi gu mo ho na wo honam ayɛ, wobɛdwiriba dwiriba, hɛn, ɛde no ankasa, dwiriba dwiriba bi saa, ɛno ara ne sɛ wobɛyam ahaban, wobɛyam na wode sra so, wode fa so da biara. Nti ɛna ɔde, ɔsɛ ɔno ara ɔsɔ hwɛ Nti na ɔkyerɛ wo sɛ wohwɛ ne honam a ɛyɛ nome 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 kama. Ɔyɛ panin o, Tɔgbi Havɔ ɔnyɛ akwadaa, n'ani afe ankasa. But wohu honam no a, mo mmeranteɛ ne mmabaawa koraa monni saa honam no. Kyerɛ sɛ woyam adi sra so kama. Ke ke matwɛ bɛ ne wo nkum na mɛde hare atɛn. Yeah, matɛn ase. Aha, nti biribi saa so so gu w'anim na woyɛ a, asɛ ababaawa bi a menim no, gu n'anim ama afei wohu n'anim a ɛnyɛ. Wode sra w'anim a, w'anim bɛyɛ nomi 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 kama na atumi afɛ na watumi akɔ nnipa mu. Woate? Yɛ no saa na ɛmmoa wo. Evɔ le gbe ya ke mea, enye gbe aɖe yi ke enya ɣaɣla aɖe le esi. Ne ède gbe ya tsi ŋkeke etɔ̃ ɖe kap me ne wu ɖe wò dɔwɔƒea, ale yi ke dɔwɔƒea medzi yim o, akpɔ difference. Ele be dɔwɔƒea nayi dzi. Ne ne edi tsi. Ee. Ke matsɔe be ne wòƒu ɖe. Ne wòƒu megblẽ naneke o. Ne woƒo hã ate ŋu di tsi agblɔ nya wɔwlɔ ma. Yeah. Alright, ahaban koro akokɔ bɛsa koro na tɔgbe havɔse ɛno no deɛ wɔn bɛfrɛ no secret name kyerɛ sɛ ɛde ahinta ɛde ahinta ɔwɔ de bi a ahinta sɛ saa di no onya a deɛ wobɛyɛ ara ne sɛ sɛnea odwuma no nkɔ so sɛnea wɔ nkurɔfoɔ mbɛtɔ adeɛ sɛnea shop no wokɔ tena hɔ a na wabrɛ no ɛno ara ne sɛ wobɛhyɛ no nsuo wode nsuo bɛgu so asi hɔ ara na afei Saa nsuo no. Gagatɔn. Ha, nna mmiɛnsa, 3 days, wobɛhyɛ no nsuo for 3 days. Ɛsi hɔ 3 days na wokɔ fa saa nsɛm no woka gu so a, wode nsuo no petepete wo. Ɛno, ɛno nti na nkurɔfoɔ dodoɔ wobɛhu sɛ wɔde nsuo ne nyamanyama pete wɔn shop a, ɛnyɛ biribiara o. Ebi a ɔba ahaban nsuo kɛkɛ na yɛsa de maa no. Ɛhɛn, sɔfofoɔ no bɛsua a, na wɔayɛ no nsuo na wɔatɔn ama abɔden, wɔtɔn ama abɔden sɛ wode fa pitipiti shop hɔ, wode kɔ piti hɔ, fi sɛ sɔfo no aben o, ɔmbeyɛ bia, ɔba nananom ntia na ɔbɛsua ahaban no, yɛkyerɛ no ne secret name no a, ɔno no ka gu so na ɔde ama wo, na afei wode piti shop hɔ a, ɔse wobɛhu sɛ yɛbɛtɔn adeɛ na nneɛma atumi akɔ so kama. Evɔ eƒe nya ɣaɣla ɖekae nye be, enye akpoxɔnu. Okay. Nye protection blibo. Nenye wòzu be nèyina ɖe teƒe nèkpɔ be wò teƒe ya yina yebe xo teƒea dzi se o. Gbɔgbɔ vɔ̃ aɖe aɖe fu nɛ. Yeƒe futɔ aɖe anɔ afi ma aɖe fu nɛ o. Tɔwò ko nye be nàwɔ gbe ya la nàtugui. Asisi ɖe wò ŋgonu. Okay. Asisi ɖe ŋgonu abe ale yi ke me sisim ɖi fia ene. Ko ako mamlɛa de go me. Okay. Nenye wò futɔ nɔ anyi ɖe afi ma hafi nèyi atsotso ge adzo. Okay. Nenema kee ne gbɔgbɔ vɔ̃ tɔ ɖe afi ma mate akpɔ ŋkuwò me o. Okay. Te kpɔ ŋkuwò me ko le be wòaɖe mo ɖa. Ke ya enya ɖe ɖo li la gblɔ. Ao gbeɖegbeɖe. Alright. Nti wɔsa kyerɛ kɛseɛ bi nso so wɔse ɛwɔ anwanwadeɛ bi a ɛyɛ sɛ yɛka sɛ ahɔnde anaasɛ adeɛ a ɛbɛma wɔanya tumi a ɛbɛbɔ wo ho ban, ahobammɔ, ɛwɔ ahobammɔ ankasa. Ɛnni sɛ worekɔ baabi na wonhyɛ da ngye hɔ ndi na ayɛ wo sɛ baabi a mekɔ yi obi bɛtumi ayɛ me bio. Deɛ wobɛyɛ ara ne sɛ wobɛpɛ ahaban, posa, hɛn, ma menyɛ nkyerɛ wo, posa, ɔno ankasa yɛ ebia woanho no yie, woposa a fa, fa twitwi wo ha, hɛn, wode twitwi wo ha a na wɔde nkae no ahyɛ wo bɔtɔm, wode kɔ, wɔ so wokɔdu hɔ Na kyerɛ sɛ nnipa na ɔwɔ hɔ yɛ w'atamfo koraa na ɔwɔ ha sɛ a wode twitwiri ha na na ɔde nkae no hyɛ wo bɔtɔm no, wodu hɔ a, ɔbɛsɔre. Sɛ ɔno na ɔsɛ ɔyɛ wo doro se dɛn, oo wo deɛ ɔmpɛ w'asɛm se deɛ, wonya du hɔ a ɔbɛsɔre afiri hɔ nom akɔ. Ɛno na ɛtumi a ɔwɔ. But baako na ɔka ne deɛ ɔsɛ yɛ secret name, ɛno no wofrɛ Tɔgbe Havoc ɔbɛkyerɛ wo because you see nneɛma bi wɔ hɔ nom a, ɛnyɛ biribiara nti na ɛtɔre a mpaninfoɔ ka sɛ frɛ wɔn o. Nneɛma bi wɔ hɔ nom a berɛ a wobɛwɔ mu ne adeɛ a ɛwɔ so woyɛ ansa na woaka nsɛm no, ne nyinaa nyɛ adeɛ a ebi wɔ hɔ a yɛka wɔ afidie so ma no yɛ yie. Ɛno nti na ɛtɔ da a wɔka sɛ frɛ wɔn ansa na wɔakyerɛ security nneɛma. Ɛno nkyerɛ sɛ wofrɛ no a na ɔbɛka sɛ fa oo ebia ɔpepepepe, daabi. Nti mo a ɛyɛ a moyɛ saa no, nipa no ka sɛ frɛ a, mofrɛ. Ɛna obi nso so wɔ hɔ wokyerɛ adeɛ no to abɔnten a ɔde kɔdi bɔne. Anaa no yɛkyerɛ me biribi. Ɛnyɛ sɛ meyɛ obi a adwuma no a mewɔ mu mewɔ mmara ne nhyehyɛe a ɛda me ho a, anka mɛtumi adi di bɔne bebree, anaa mɛtumi de aha nkurɔfoɔ bebree. But ɛyɛ mmara ne nhyehyɛe a yɛde yɛ adwuma, ɛno nti na aba no saa. Tɔgbi Miigyi. Egbe aɖe le afia, ya nye medi be malé wo da ɖi elabe mesugbɔ ɖe eme o. Ame aɖewo yɔnɛ be dzoɖima. Ye ŋkɔ gale esi ye nye tsafunɛ. Amagbe ya. Eya yina ne mía tɔ hunɔwo be woate ŋu adi amagbe ade woƒe ʋuduwo me. Ewɔna dɔ, edɔ yi ke ne doe kɔ, ele be wòatso dɔ. Ok. Eh, nti wei deɛ eh, cameraman so mehwɛ sɛ wobɛtumi anya a, menhu ahaban wei da, nokwasɛm ni menhu bi da. Ɛna wei nso so ɔn sɛ ɛpɛ berɛ nti eh, nhyɛ da ndɔso, ɔsɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛte, ɛhɛn, nti sɛnea mobɛhu no kakra biara no, ɔse yɛfrɛ no adwoma, ɛhɛn, adwoma. Adwuma no ni. Adwuma a ɛyɛ no, ɔka kyerɛ ne nuanom a wɔyɛ nnurofɔɔ anaasɛ akɔmfoɔ nom ne dinsifɔɔ nom no, ɔka kyerɛ wɔn, ɛno deɛ ɔkyerɛ wɔn free sɛ wobɛyɛ wo vodwon a, wohu sɛ yɛaka kyerɛ wo sɛ vodwon no nyinaa no ahaban na ɛhyɛ aseɛ, nti anka wobɛyɛ a, bɔ mmɔden sɛ ɛbɛwɔ wo nyama a woyɛ no mu. Deɛ ɛkyerɛ ne sɛ ɛyɛ very powerful. Wosoma no, adwuma bi a wosoma no sɛ ɔnyɛ biara no, ɔno Ɔtumi bɔ mmɔden sɛ ɔbɛkɔ akɔyɛ nti ɛka wo nyama ho na wode boa nkurɔfoɔ anaasɛ wode suma ma no kɔyɛ adwuma ma nkurɔfoɔ a, ɛbɛboa wo ma no atumi akɔ yie. Nti saa pɛpɛpɛ na ɛteɛ. Egbe aɖe le afia, míawo ame aɖewo yɔnɛ be tete malema. Okay. Maɖewo yɔnɛ be mitsi mitsi. Okay. Eya enye ashiyɔ blibo. Okay. Ame yiwo ke ŋu nudzrawo meƒlem o, dze agba nàva ɖe dza nɛ. Okay. Ne èɖe dza nɛ ɖe, nàwɔ amagba, nàva ɖe amama le wò ŋutɔ xɔwò me nàtui. Ne ètui wòme nyuiea, dzi katagbadzeta nàtu kpli yi ke be eblɔ woyɔna be peple. Okay. Nàtu kpli nàkɔ de lavinta ɖe sia ɖe yi ke dze ŋuwò. Ne èfɔ ŋdi be yeayi ɖe wò nudzraƒe kɔ, nàzãe kɔ akpɔ vovototo le ke le. Ok, ɖe edza shia wòaƒua alo mumua le ma? Ne ètui mumua wò eshie ŋu ye katã dɔ ɖeka kɔ gbɔ. Ok, ŋti woe ena ɔka ho asem no le be leke woyɔnɛ le míaƒe degba me? Ame aɖewo yɔnɛ be mitsi mitsi. Ok. Ame aɖewo yɔnɛ be tete malima. Ok. Ɔse binom frɛ no mitsi mitsi ɛna binom frɛ no tete malima. Wɔ hɛn yɛ kurom kasa mu, ntsi wobɛ yɛ mpanyimfoɔ no bia wɔbɛnya bi ama wo. Ɔse deɛ ɔbɛyɛ ne sɛ pɛ ahaban, ɛyɛ ahaban a ɛfrɛ dɔm ma wɔ dwuma mu ne deɛ ɛkeka ho. Nti wopɛ a, wobɛkɔ kɔ bɔ agoo, wokɔ ne nkyɛn wobɛbɔ agoo, na ebia wowɔ sika o, ɛyɛ pɔda o, ɛyɛ hyile o, hɛn, ɛna yɛfrɛ no agya no, hɛn, na wode akɔ ɔbɔ agoo no, na deɛ wopɛ sɛ ɔyɛ ma wo no na waka akyerɛ no, na wode ato hɔ na wate. Nti wote a, Wobɛkɔ wo dam na woayi wo ho naked ansa na woayam. Nti woyi wo ho naked no na woyam wie a, eh, nti wei deɛ ɛbɛyɛ possible no, ɛndeɛ me deɛ mɛka sɛ hata na ɛwɔ because yɛse wo hata o, woyam ne se o, ne nyinaa ɛyɛ ade koro no ara. Nti wo hata ma no wo yam a na ɛbɛyɛ kama. Na afei ɔpɛ eh, kyerɛ sɛ spray a wo ara w'ani gye ho, hɛn, wo ara w'ani gye ho sɛ spray wei deɛ me spray kɔ nipa mu a meyɛ okay, na wode afra. Wode fra a, Wo deɛ, wobɛkɔ adwuma a, kakra tsi-tsi-tsi-tsi, na kɔ na kɔtena store no mu na kɔ dwuma no mu hwɛ sɛ adwuma nkɔ so a. Ɛyɛ ahaban nko ara na nnɛ yɛkyerɛw sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛhu how a wobɛ use ahaban ma wo dwumasɛm ne wo dwadie no bɛtumi akɔ yie. Hmm, Tɔgbi. Madi be makplɔ yi ɖe egbe vevi aɖe Okay. yi ke míede ŋkɔ ɖe edzi alo woyɔnɛ be Gbelele emɔ nu dze fe me. Ok. Ya ne mafia nu tso ŋuti ya míano ŋuti zã nado. Ok. Gake míayi ɖe egbɔ mafia woame eve aɖe o. Ok. Nti ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔde mi kɔ ahaban bi a yɛfrɛ no gbelele wɔ yɛ kurom kasa mu. Mate ahaban no din me mahu wɔ kyerɛ sɛ almost efie bi a mekɔ mu biara yɛ interview biara ɛwɔ hɔ. But ɛnnɛ ɔno na ɛyɛ obi a ɔdi kan ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ me biribi fa ho deɛ a yɛnkɔ hɔ. Ɔsɛ deɛ ɛwɔ ho ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ a Ɛɛ, adeɛ bɛsa, nanso ɔkɔ na wakyerɛ baako mmienu na yɛahwɛ ahaban korɔ. Ɛhɛn. Oh, I see. Ahaban wei deɛ ɛwɔ fie ha bebree. Bebree kɛseɛ koraa si nohoa. Hmm, Tɔgbi. Yeah. Midjo. Egbe ya nye gbe lelea, emu woame evee le esi. Okay. Emu woame eve. Nàkpɔ be megbea to vovo. Ale be ŋkume hã to vovo. Yeah. Egbe ɖa ɖe. Enye gbe aɖe yi ke ne manɔ nu fiam tso tsi gbea, eŋkɔe ake tsɔ. Gbelele ne wò ŋutɔ nèkpɔ be yemele nyui o, nane gblẽ le ye ŋu alo yeƒe nuwo meyi ŋu nyui o, ava gbɔ ava ɖe dza nɛ. Ne eva ɖe dza nɛa, nàwɔ gbelele, ade tsesi me, ako tsi ɖe edzi, ako pe ɖa ɖe eme, age lavita ɖe eme. Kɔ ezã na aɖe kpɔe nali le nu ya ŋkeke woame adre akpɔ vovototo le wò agbe me. Ok, ne le le adzɔ nu enyawo gblɔ ɖe dzi ɖe. Ya, ya. Mm. Woe sɛnea mede kan ka sɛ yɛfrɛ no gbelele. Nti wo deɛ wokɔ wei bia ɛyɛ ɔɔ mi nti meyɛ sure sɛ wobɛhu no yie. Wokɔ wɔn a wɔyɛ den sini bia wokɔ wɔn fie a wɔn wɔ bi nti ɛhɔ na wobɛtumi anya bi. Ahaa nti wofrɛ wɔn a me nso sɛ wofrɛ me a ɛɛ ebia wɔsɛ amammerɛ wɔ hɔ a wobɛyɛ ansa na woate nti ebia meka kyerɛ no a yɛbɛyɛ na yɛate de ama no na wayɛ. Nti deɛ wobɛyɛ ne sɛ ɛno no wobɛpɛ wopɛ a fa gu nkyɛnse mu wode gu nkyɛnse mu a fa nsuo gu so na fa spray a w'ani gye ho mia gu so. Womia gu so a. Fa pɔda. Fa haa fa pɔda so so ka ho nti spray pɔda na hɛn na de agu so wɔ nkyɛnse no mu na nsuo no na wode amese kama do ogya twi gu a lo ne no ma kɔ ogya no haa nti wowie a na waposa ɛni pɔda ne spray ne nyinaa afra na wode akɔ bɔ kyilɛ kpɔ ma wali la lo. Atali lɛ tɛfɛ ɖe sia ɖe fa. Ok nti dwaeɛ o ɛhefa na wopɛ sɛ wodware no baabiaa ɛwɔ sɛ mebisa sɛne bia wonkɔyɛ nkɔbɔ so bɔ sɛ na adeɛ na wɔkyerɛ koraa yɛ fake daabi. Ɛhɛn wei wɔkyerɛw biribi afenkyen ntsi wɔ so wo use ɛyɛ yie ma wo a. Ayɛ yie ama me saa pɛpɛpɛ. Nti wo posa a na wo dware, wo dware a deɛ wopɛ biara no na wo ka o, deɛ wopɛ biara no na wo ka, deɛ wopɛ biara no na wo ka saa. Wobɛyɛ saa for 7 days. Ɛhɛn, wobɛdware no saa for 7 days. Afei wobɛhu sɛ firi te hɔ kɔ no, nyama. Ba ne nyinaa mu no, monte aseɛ sɛ ɛnyɛ sɛ agigim na daabi, ɛyɛ nkakra nkakra sɛnea abrabɔ no kɔ anim no, saa na nyama no nso bɛkɔ anim nkakra nkakra. Nti mɛnyɛ no mu sika nyinaa kyerɛ sɛ adeɛ no a yɛakyerɛ no ayɛ adwuma, but sɛnea ɛte kane no, ani bɛsesa. Hmm, Tɔgbi. Yo, gbelele ya megave gbelele ya gbɔ keŋ a, enye amagbe aɖe yi ke ne be yeabia nu fia ɖe, abia nu ga ɖe, nàdzi, adzi evi ŋku woame ene, adzi liliku, eɣe, atui wòame. Ne be yeabia nu ame aɖe ko nàtɔ ɖee hafi ayi ɖe amea gbɔ ava bi ebie kɔ fi yi ke nua le ɖesiaɖe esɔ ge ɖo. Hmm. Ahaban no nie. Ɔse deɛ ɛsa yɛ biom ara ne sɛ, wopɛ sɛ wobisa biribi, wopɛ sɛ woyɔ biribi hɔ. Wohu sɛ ɔka biara a, ɔwɔ sɛ woyɛ amammerɛ. Amammerɛ no a wobɛyɛ ne sɛ, ahaban si hɔ saa no, ɛyɛ tumi kɛseɛ. Nti sɛ agya agya na ɔka ho asɛm no sɛ, wokɔ ne nkyɛn biara a, ebia sika anaasɛ hɛn, woba, wo aka kakra ma wode wobɔ ago wobɔ ago a na wadu deɛ wopɛ sɛ ɔnyɛ ma wo ne deɛ wopɛ firi hɛn na wayɛ dɛn, waka. Woka wie a na afei nti adeɛ kyi anaasɛ adeɛ na na afei wode aka w'ano. Mɛnanom a, wode ka w'ano a na afei adeɛ no wakɔ akɔ bisa anaasɛ wakɔ akɔ adwuma na wopɛ o den na wopɛ o ansa na titiriw mo a mo interview fɔ no mokɔ interview ɛyɛ nfa mo adwuma mu no ɛhɛn woyɛ saa wodu hɔ afei asɛm bi a ebisa wo bi a kik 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 na wayɛ ano na afei director no so n'ani bɛgye wo ho na watumi afa wɔ adwuma mu saa pɛpɛpɛ na yɛyɛ no na ntumi mboa mhm. Gbelele ya ke kpɔm míele le afi ya, àte ŋu ayi ɖe egbɔ le fɔŋli zã me. Amagbaɖiɖi yi ke gegege adze anyigba, nàƒoe ɖekaɖeka woame blaeve-vɔ-ɖekɛ. Ale be nàdi ako ƒe fu, ato kotokuvi atso gbe mawo de eme, atso ako ƒe fua de eme. Agblɔ nɛ be yedi be yeabia ŋu ne fia ɖe, abia ŋu ne ga ɖe. Nu yi ke yeɖo gbɔ kɔ, enua ne bɔbɔ. Ano kotoku ma hiã dzi ge nèyina o, edɔ dzi ge nèyina o, ɖe le ŋuti wò nekɔ yi kɔ. Wo yɔ ge gbã fia ya me mamlɛ. Mm. Akpe. Wase ahaban ya ebia wo be sɔre ahomakye fɔfɔ ma be ga nene. Tso le ga tɔn ga ne Good. ga tɔn. Nti ahaban kura wo be sɔre ahomakye from 3 aa ebe du 5 hɛn no na saa nyama no yɛ. Wo be kɔ aseɛ baabi a ɛwɔ no wohu sɛ deɛ atete atɔ fam no hɛn na abere saa na anaa yawo saa no na wa akɔ piki baako baako 21 21 hɛn. Wa wo piki 21 a na wo di akɔ na wa pɛ ako ntakra hɛn ako deɛ eh, yɛ tɔn ne ntakra bebree wɔ dwom na wa pɛ eh, ako fua mu ne ne dɛka ko dɛka ha nti ako ntakra na me bisa sɛ dodo asɛn ɔse baako pɛ wo pɛ baako pɛ a pam hɛn pam wei ketewa bi kotokuo ketewa bi ɛno no saa wo de local wei no de pam a hɛn ɛno na ɛbɛyɛ adwuma yie na wo de ahyɛ mu wo de hyɛ mu na wo de ako takra no atum de ato so na waka akyerɛ no sɛ, deɛ wobɛkɔ akɔpɛ biara anaasɛ akɔyɛ sɛ wobɛkɔ interview, wobɛkɔ baabi akɔyɛ adwuma bi, wobɛkɔ baabi akɔ ma speech bi a, na waka akyerɛ no sɛ wodu hɔ na wokasa a, wo deɛ no na ɛnyɛ deɛ mpanimfoɔ no ntie kane anaasɛ adwuma interview a wo deɛ no na yɛmfrɛ wo kane ansa na wɔn a wɔka no adi akyire, ɛno na Ne ma bɛma agbole bɛ nya ɛza kɔ ɛdo ɛnwuna kɛ. Wohwɛ a wakyerɛ bɛyɛ nnan koraa no kyerɛ sɛ deɛ agu hɔ no kya oo, nti ɔsɛ ɔka sɛ ɔbɛka a adagyɛ ɛbɛbɔ yɛ. Gake nu yi medzi be magblɔ na nyaselawo nye bena ɖe, egbea ye hã le eɖokui si, amagbewo le wo ɖokui si. Ta ne mewɔ ɖe eƒe dzi dzi ɔ, nu yi nèbe newɔ mawɔ na wò. Ye nenema ke mía nɔvi yiwo ke zɔ mɔ yi ɖe ablotsidukɔwo mea, ame aɖe li azɔ mɔ ɖe ŋkeke vɔ̃e dzi. Ele abe ƒe ɖe sia ɖea, ŋkeke le mía si ŋkeke blave, eh, 45 yiwo ke mede ame dzi o. Ne eɖe srɔ̃ le dzia, ɖagbe menɔna aƒe me o. Edzre kple enuwo vovovo ye nɔna eme. Ye ta ne ezɔ mɔ ɖe ŋkeke ma dzi. Hafi va nu nyui dzi ma, esesẽna. Egbe ya ate ŋu atrɔ wò gbɔe va nɔnɔme nyuitɔ me. Ta emegbea mafia ŋkeke vɔ̃ mawo ke nu yi ke gbea nate ŋu awɔ tso ŋutiwòa, mafia wò. Akpe, ɛɛ, kyerɛ sɛ waka asɛm bi ama m'ani agye. Wɔse yɛn mu dodoɔ no ara, ɛɛ, deɛ wɔbɛka afa ahaban wɔ ho ne sɛ, ahaban ankasa wɔ ne tumi, ahaban ankasa di ne ho, ahaban ankasa yɛ adeɛ bi a wontumi ngya mma no nyɛ yie, ɛfiri sɛ tumi ne deɛ ɛwɔ mu. Na deɛ wobɛka afa ho ne sɛ, titiriw ne yɛn nuanom a motu kwan kɔ amannɔne so no, dodoɔ no ara moatu kwan wɔ da bɔne so. Yɛwɔ nna baako baako 47, 47, wɔ afe mu a ɛnsɛ sɛ woyɛ biribi te sɛ awareɛ, wosi dan, wobue store, wotu kwan ne saa nneɛma nneɛma wɔ so. Woyɛ wɔ saa da no mu a, Ɛyɛ ade a onyama bɛsɛe basaa. Ne sɛ nti, mo mu dodoɔ no ara moatu kwan wɔ saa da no, moawareɛ, wowareɛ wɔ saa da no nso so, awareɛ no bɛyɛ basaa, ntɔkwa ne akasakasa bɛyɛ. Nti ahaban wei, deɛ wɔbɛka kyerɛ wo ne sɛ, ɛbɛboa wo ma saa nneɛma yi a wɔka ho asɛm yi no, wotu kwan, wonnim na wotu kwan wɔ saa da no so adeade koraa a, ɛbɛtumi aboa na ayi ne nyinaa afiri hɔ na wo ho atumi ayɛ dɛn? Atɔ wo. Na akyire no, saa da no, ɛha yi ara, wɔbɛkyerɛ wo ha yi ara, Na afei ɔhu sɛ, hmm, ɛda wei sɛ metu kwan a, ɛmboa, meware a, ɛmboa, mebue store a, ɛmboa, mekɔtɔ adeɛ wei a, ɛmboa, na atumi aboa wo ama biribi awɔ. Tɔgbi, egba agamodwo, ta mi ko gba tɔ sɛre fi ya ne nkeke bubua, mia yi ɖe dzi, nya yi ke le asiwòa, gblɔe ne miaƒe nukpɔlawo na. O, nu yi medze be magblɔ ne nukpɔlawo nye bena ɖe, ne lã aɖe yɔ wò ɖe nu, lã metrɔ le yowòme o, womekpã na duƒuƒu o. Ele be nàƒu du de asi ne via fi ke nèkpɔ be lã trɔ le ye yome. Ke nu yi medze be magblɔ na wo nye be, Ne ède dɔ asi na ame aɖe ɖe, wogblɔna ʋegbe aɖe be wotso ɖe etrɔ ŋu alo atso vuduwo ŋu, mègatso vuduwo ŋu o. Ame aɖe tɔ le ŋdi, ame aɖe tɔ le wòtrɔ. Kpakple susue nye be, nui mafia wò koe nye be ame aɖe lia ezo mɔ ɖe ŋkeke vɔ̃ɖi dzi hafi va he nu nyui dzim. Ne ame ma yi ɖe vuduwo gbɔ loko wòtsatsa ge vuduwo dzi ʋu kaka gblɔ be ao, yetsa xexe me vuduwo katã dzi yemekpɔ nu nyui aɖeke o. Gake ye ŋutɔ ƒe ŋkeke mɔ ya wòzɔa ŋkeke ya dzi wòzɔe ɖoa, dagbe mele eme o. Ta ele be wòanye dzigbɔɖi kple nugɔmesese ɖekaɖeka ye wode afɔ anyi me hafi wòmena. Ta nyemeyi ge boo o. Akpe, gagblɔe ɖe blugbe me no na. Nea mepɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ, wɔn a wɔato kwan no bebree wɔ hɔ a, wɔato kwan wɔ da bɔne so. Te sɛ nea me bra no ka anaasɛ JM ka no. Yɛwɔ 47 bad days a wokɔ ware a w'aso mu ndwo wo. Nti ebinom wɔ hɔ a wɔato kwan wɔ saa da no so. Saa nipa no ɔhwehwɛ adepa wɔ mmere ko a watu kwan wɔ saa adeɛ no soɔ no, ɛyɛ den ansa na ɔtumi anya. Saa nipa no bɛtumi akyinkyin wiase bosom nyinaa so sɛ ɔpɛ ade pa, nanso ɔno ankasa ablɔko no kwan no nti ɛyɛ abotrɛ a wode bɛyɛ ansa na ɛbɛtumi afi mu. Ebi deɛ wɔ anɔpa, ebi deɛ nso wɔ anwummere, nti biribiara yɛ ntoboaseɛ. ne nkɔsoɔ bɛba. Meda mo ase. Me so meda wo ase tɔgbe havɔ kabacha ŋkɔe ma ne sɛ enya yo gblɔ nye ma ga gblɔe yi djo vɔ ɖokoe me be ma xlɔ ŋu mia nɔvi nye ɖewo be abe ale yi me gblɔe do ŋgɔ ne le kpo video ya le yɔ ma yɔ wo nane no me dze djo hã wo me va na public va ƒo na ŋdo ɖe ame tsitsi gbɔ ne xa o ŋmɔ ke le dzi yi le miaƒe dukɔ me mi susu be ŋui o nya Ẽ, yiwo vava ge megbea mía ame geɖewo mi menya o. Vɔ mía ame yiwo le dekɔnu me, mía ame yiwo sena nu, mía ame yiwo tɔgbuiwo va gblɔna nya no mía, gbeɖewo nya yiwo mi sena tso gbɔa, me vivim be mía ame geɖewo mi wɔ nema o. Ta mi gbɔ dzi ɖe anyi abe alea ke wògblɔe. Ne me se nane gɔme o ɖe, yɔ mi. Gɔmeɖeɖe li. Mi le gɔme ɖe ge nɔ. Ke viɖe viɖe kɔ ŋsɛ ŋla nyɔ. Ŋti deɛ ɔka no mi nka bebre nka ho ba deɛ meka ne sɛ mo mu dodoɔ no a sɛbi obi yɛ adeɛ ma mo na ɛnyɛ adwuma na mo kɔ public ɛkɔ ka sɛ nipa no te sei nipa no nyɛ papa nipa no yɛ sei no mesrɛ wo ɛnɛ wo bɛka ɛfiri sɛ wo yi wo feeling apue because of sɛ wo sika bi akɔde baabi a wɔnnya biribi amfiri mu deɛ but ɛho asotwe no ɛda hɔ ɛfiri sɛ ebia sɛnea woka no ɛyɛ wo ara wo mfomsoɔ ɛna ɛma adeɛ no still na adeɛ no nyɛ adwuma yɛ, ɛfiri sɛ dodoɔ no aba me nkyɛn, yɛbɛyɛ adeɛ no awie, nipa no bɛfrɛ me, ɛna mekɔtɔ bi wɔ hɔ, wɔyɛ adeɛ no mabɔ kasa, afei mɛkɔ akɔyɛ bisa ma nipa no, na sɛbio, sɛbio, aberɛ a yɛsoma honhom no sɛ ɔmbɛboa nipa no, na ɔnyɛ adeɛ no ma no no, na tebea a ɔwɔ mu ne adeɛ a ɔyɛ no na ɛnsɔ honhom no ani nti na honhom no aka sɛ, Ah, na wei na ɔwɔ sɛ ɔpɛ mboa no, na me na membrɛ nkɔ boa no, meanwhile adeɛ no a ɔyɛ no m'ani ngye ho. Ɛna ɛma mo mu dodoɔ no adeɛ a yɛyɛ ma mo no nyɛ adwuma. Nanso ne nyinaa akyi no mobɛfa akyire na mo saa didi mpaninfoɔ no atɛm a word bi a wobɛka biara no ɛbɛyɛ adwuma wɔ wo so, ɛbɛnya wo ɛfiri sɛ wayɛ n'afam deɛ, but wo w'afam deɛ no a wobɛyɛ no wo na wonyaeɛ. Aberanteɛ bi bɛma comment tententen wɔ me platform hɔ na n'asɛm a ɔkyerɛkyerɛ mu ne sɛ, dinsini biara wɔ only 10% yɛ wɔ wo ho, na deɛ ɛka no nyinaa 90% no gyina w'ankasa wo so. Nti saa 90% no woanyɛ ho adwuma a, Dinsini deɛ no anaa oduruyɛfoɔ deɛ no a ɔbɛyɛ for 10% no, ɔbɛkɔ so aba fam, ɛnyɛ adeɛ a adeɛ a wohwehwɛ no wobɛnya ano yie. Mebisa sɛ 90% no woyɛ ho dwuma anaa? Ne nyinaa ho teaching yɛde bɛba nti mesrɛ momma yɛnyɛ aboterɛ ma yɛn ho na mpaninfoɔ a wɔayi wɔn ho si hɔ sɛ wɔbɛboa yɛn ma yɛn abrabɔ mu kwan ada hɔ no, kwan no atumi ada hɔ na yɛankɔfa nnome foforɔ anto yɛn ho so. Ɛnnɛ me DOP yɛ Asalink GH. Wopɛ editing, wopɛ graphic designing, wopɛ banner, biribi a wopɛ biara, t-shirt design o, ɛdɛn biribi a wopɛ biara no, wofrɛ a, ɔbɛyɛ ama wo. Mo a mobɛyɛ wedding bosome mu, mo sɛ ɛyɛ month of love, ɛhɛn, mo a mobɛyɛ wedding, engagement ɛkeka ho no, wofrɛ no a, eh, wedding invitation no, ne nyinaa ɔbɛ design ama mo kamakama na atumi aboa na nkɔso atumi aba. Ɔno nso ara so na ɛyɛ editing biribiara, nti wowɔ video bi, obi bie wɔ amanɔne a, wobɛtumi de asɛne, wosɛne a ɔbɛ edit na wasan de asɛne o. na ayɛ kamakama na atumi aboa. Ɛno nti eh, woanhu me biom a, me producer yɛ m'adeɛ nyinaa Nana Adwoa, ɛna afei me mpaninfoɔ a wɔn ta m'akyi wɔ honhom ne honam fɛ no nyinaa, woanhu me biom anaa woante me nka biom a, mo nua bɛma JM nie, makra mo nyinaa, bye bye. Think that when somebody brings some paper with some drawings on it and calls it money, that is all. Then they believe. Woahu wo Nyankopɔn bi asom no, na me nso me nananom amammerɛ a mahu no, mɛsom no. Sɛ saa da no do na yɛwu kɔ na wotumi kɔ heaven na mankɔ bi a, ɛnyɛ problem. But deɛ mepɛ sɛ ehu ne sɛ, it's a time for Africa sɛ yɛn ani bɛbue, yɛn ani bɛda hɔ na yɛahu sɛ church is a business, mɛka with no fear. Sunsum wiase no a yɛfrɛ no heaven no a wɔka no, me mpɛn pii no menim sɛ ɛyɛ planet te sɛ yɛn deɛ yi ara, na ɛno no ɛyɛ nnipa na ɛntumi ntena hɔ, na mmom ahonhom na ɛtena hɔ no.